Dobro, prvo da se zahvalim na pozivnicu, organizatori, Privredna komora ovde, na svih ljudi koji su ovde, na naš domaćin, premijer Crne Gore. Stvarno prvo želim da pošaljem poruku i da ohrabrim ove delovne ljude koji su sa nas i naše često druženje je sa glavnom intencijom da uvijek ohrabrimo što više i više. Celi region mora da ide jednom korakom napred. Znači, super je Crna Gora i Srbija imaju pregovore, moraju da ide korak napred, mora i Makedonija da ide korak napred, i Albanija, i Kosovo, i Bosna i Hercegovina, i svi. I poruka da 2025. godine Srbija i Crna Gora mogu da ostanu članice Evropske unije, za nas je neprihvaćeno i mora da bude poruka prema celom regionu. Zato što i stvarno sam celi region samo po sebe ako unapredi saradnju, onda smo više vredniji za Evropsku uniju. I to znamo svi od ovdje. I na kraju dana političari dolaze i odlaze. 2019. Evropska unija ima izbore i doći i nove ljude. Više zavisi od nas nego od njih. Koliko će naš region biti član Evropske unije. I na kraju, stvarno se mi viđamo 6-7 puta u zadnjih nekoliko meseca i više puta od toga smo sa biznis zajednicom. I ovo nije slučajno. I želim, ja bar uvek, a i moje kolege znam da kad su biznismeni prisutni, ajmo tamo. Zato što na kraju dana sve se svodi i na ekonomiju, čak i naše članstvo u Evropske unije. Zato što znaju svi da će nas pustiti da uđemo u Evropsku uniju kad budemo bliže po standardu zemljama zapadnog sveta Evropske unije. I ako to shvatimo, onda i mi ćemo biti uticajni faktor kad ćemo svakog od nas ili cijeli region u Evropskoj uniji. Tako da treba da znaju biznismeni da iskoriste ovu priliku zato što ako ovise od nas, od naše vlade, mi svi želimo da pomognemo kompanije koje rade u ovom regionu zato što samo na taj način će oni nama pomoći da mi ubrzamo procese i naše integracije i celokupni kvalitet života celog ovog regiona. Šta to znači? Ako naši biznismeni bukvalno unapređe svoj profit, svoju delatnost i bukvalno ide napred, onda ima više novca za našeg budžeta. Ako ima više novca za našeg budžeta, možemo i zajedno da pokrenemo standard svih građana. Zato što na kraju dana, ja vas uveravam, ja sam možda ekonomist i više gledam kroz ekonomsku prizmu i tog procesa, sve se svodi na uspešnost ekonomije Zapadnog Balkana. Ne mojoj Makedoniji, Zapadnog Balkana. I zato već kreiramo mi zajedničke politike i o privlačenju investitora, kako da dobiju i subvencije povlastice od nas, ako imaju domaći resursi, primjer u Makedoniji. Za nas domaći resursi su ako uzimaju neke repromaterijale i od Bosna, i od Srbija, i od Crna Gora, od celog regiona. To su za nas domaće resursi. Zato što tako idemo napred. Ako ide Crna Gora i Srbija napred, ići će Makedonija, Albanija, Kosovo i Bosna i svi ili obrnuto. I to je tako. I zato su važne sve ove korake i zato je važno prvo da imamo ovakve samite u našem regionu. Mi smo bili svi srećni zato što se priča za IT summit u regionu. I onda je kvalitativno da se naticamo to da bude u našim zemaljama. Svakako, vjerojatno je Srbija podala ruka nama, a i druge zemalje, zato što mi smo nekoliko mjeseca ili jedan mjesec prije toga podali ruku da transportna zajednica bude u Beograd. I to je ok. To je stvarno i poruka i evropskim zemaljama da svakako mi se borimo. Da, ja direktor. To ćemo dogovoriti do kraja. Još nije dogovoreno. Ono što je važno da iskoristimo svaku priliku. Digitalna ekonomija i IT dviže svet. Znamo Singapur šta radi, znamo šta radi Izrael i druge zemalje.
Јас сам имал прилику у Њујорку на генерално скупштина Обединених нација да чуем како то размишља Джек Ма од Али Баба и уистини тоа е будуćност. Свакако ми морамо да поддржимо производство кое имамо овде, традиционално производно и све, али морамо да олабавимо стеге и да уđe дигитална економија комплетно, затоа што тоа е будуćност сеукупна економија у целом свету. Ја верувам да ćemo се сви показати као добрих организатора, нема дилема око тога, али јас знам да ćemo morati od svakog našeg susreta jasno ispraćati poruke i u region, a i napolje od našeg regiona, u istini da mnogo toga ovisi od nas ovde u celom regionu. Ja sam ubeđen da ako ohrabrimo što više i više biznis sektora, ima budućnost za cijeli ovaj region. I ja znam da ako razmenimo naše iskustvo, ako damo mogućnost da ono što u trenutku radimo, mobilnost kvalifikovanog radna snaga i mobilnost u celom regionu, da pomognemo našim susjedima, našim zemaljama od onoga koje nemaju, a da potražimo od ono koje nam treba, bukvalno, zato što sve atribute su važne da ekonomija naše ide napred. Ja znam da prvo ova politička klima koju svi zajedno omogućavamo je važan kriterijum. Ja znam da prijateljstvo koje građe i naše komore, ne samo mi kao premijere, je silan signal, seriozni signal za cijeli region. Ja znam da ako se borimo da iskorenimo korupcija, to je vrlo važno prvo za nas, a poslije jedan od kriterija koje trebamo svi da ispunimo i na našem integrativnom procesu. Ali ja znam da ako stvarno pomažemo i sa svim detaljima sadržine koje treba, a pred se da pripremimo kvalifikovana radna snaga koja u trenutku, iako je procenat nezaposlenosti vrlo veći, mi u suštini nemamo radna snaga, to svakog biznismena valjda može i da potvrdi. Moramo da se prekvalifikujemo, da treniramo naše ljude, da praktično ih educiramo ako želimo da stvarno ispunimo sve uslove i pokažemo ekonomskih rezultata, zato što, kako što sam rekao, od ekonomskih rezultata na kraju dana ovisi kad ćemo svi u Evropsku uniju. I da budem samo do kraja iskren, za nas političara i valjda za drugih javnih ličnosti je važno da se naša zemlja postaje članica Evropske unije. Ali svi znamo da je javna tajna, da je medeni mesec u suštini period pregovora. Posle članstva Evropske unije rezultati od drugim zemaljama kažu da to je poslabo kvalitetni period za nova članica Evropske unije nego onaj period kad se pregovara. I da budemo pametni i da iskoristimo sve to, zato što na kraju dana svi želimo da budemo građani zemalja članice Evropske unije zbog jednu stvar, kvalitet našeg života, našeg stanovnika. Hvala. Ja hoću da vam se zahvalim prvo zbog toga što ste insistirali na značaju i ulozi koju privatni sektor ima u ovom što svi zajedno radimo. Ne samo što su nam domaćini tu, gospodin Mijušković, tu je i predsjednik uprave Komorskog investicionog foruma, Marko Čadeš, i od njega sam čuo stvari koje ste vi sad izgovorili. Hoću prosto da vam dam potvrdu i svima drugima. Stalno govorimo o nezaposlenosti i to je životni problem, ne treba da se lažemo. I istovremeno govorimo ovo što ste vi rekli, Marko Čadem je pre neki dan to rekao, ali ja, kaže, u Somboru i Subotici nemam ljude koji bi trebalo da rade u firmi koja dolazi i investira pare, nemam zanatlije sposobne. Kako objašnjavate taj paradoks da istovremeno realno imamo nisku stopu zaposlenosti ili još uvek veliki broj ljudi nezaposlenih i istovremeno nemamo ljude koji su nam potrebni da zaposlimo kad nam dođe ozbiljan investitor? Prvo, verovatno ima uticaj socijalizma, zato što još su političari važnih faktora u svih zemalja. U zapadnoj Evropi to nije tako. Delovna zajednica je najvažnija, zato što oni daju posao, oni daju plate, oni pune budžet. Kod nas, evo ja pričam za Makedoniju, valjda i u region tako, ne znam, ovde su kolege da me korigiraju,
Imamo koliko želite profesora, nastavnika i sve drugo što treba, ali nemate inženjera, nemate radna snaga praktično pripremljena kroz obrazovnog procesa, da odmah uđe na pazar na trud i da lako nađe posao, zato što političarima je uvek lako da nose odluke onako kako političke partije diktiraju svakodnevno ponašanje svih ljudi bukvalno u njihovom životu. Mi moramo da promenimo vrednosti našeg funkcioniranja kao društvo. Zato što sad već pričamo svi za dualno obrazovanje, kako da iskoristimo model Nemačke, Austrije, koji pokaže rezultat, pa da pripremimo praktično ono što imamo, da bude u istini potreba i korisno za ekonomiju koja treba. Ja vjerujem da pod uticajem i zapadnog sveta i pod ovakve debate koje imamo, direktno kad se protistavi biznis sektor i komore političarima, samo onda može da dođe i kvalitet, da se bukvalno napravimo switch off prema ono što moramo da sledimo. Na kraju dana, stvarno vlade naše su servis građana i servis delovnoj zajednici. I za to postoji država na kraju. I ako to ne uradimo što brže i što kvalitetnije i što iskrenije, onda ćemo samo gubiti i meseci i godine. I na kraju se sve svode da stvarno delovna zajednica, ekonomija je nešto koje je na kraju najvažno za sve, zato što znate da ako ima što više para u biznis zajednici, bit će u državu, bit će i za zdravstvo, bit će i za obrazovanje, bit će i za nauka i za sve je vezano za novac.